Freestyle P about to give them one again for the road. You know how e dey be. Where my brother Brain Jotter? Where Brain Jotter dey? We outside. Shey una know me for Instagram now, TikTok and everywhere now, normally now. Una know the vibe now. You don see me before. You know me before. Una come una voice down small, make I talk, no dey shout, no dey raise voice, joor. Na the one wey dey use Android sabi talk pass. All these ones wey dey carry small compass, one dey yarn pass person wey big pass. You wey be like person wey still dey wear pampers. Sapa bro, what's up? Chop five, no dey look shy. You suppose to dey smile. As I dey your front, I dey give you the vibe. You suppose to dey shake body or to dey dance. Na why me I like to rap for girl. Me I no dey too dey like to rap for men. Dem go dey stand one place like e hard for them to shake body. Na make I dey show all of them. Hey yo bro, where the fine girls dey? I hear say Uniben get fine babe shey. Me I don dey here 2 hours. I never see gele wey me I go feel like to dey with. Omo me I wan follow them talk, but dem be like people wey dey discuss business, money matter of course. If I put them on pause, dem fit vex. All of my head fit burst. Make I stop. Hey, hello baby, no dey go far. This one you dey put down for inside your bag, sha. You wan bring money give me, make I collect. You be like person wey dey study to be cashier. Black beauty, why you dey shy? I see your face and your beauty divine. See how she said that the baby dey smile. I leave my rap, make I come tell you how. Yeah, wetin be your name again? No follow me rap, make I no complain. Just enjoy as the freestyle go dey burst your brain. Video that girl wey dey there, wey wear that cloth, wey fine, wey the thing dey enter my eye. Shorty, you fine, come close, make I talk to you, back and die, and the shape you dey show. How far na, what's up? Your boyfriend no go know say I try kiss when no be lie. What's up, baby? Wetin dey sup? How you dey be? Shebi you sef you go gree. Yellow popo guy, nobody go video you. You no popular like me. We no too know you, so you go calm down first. Allow me to focus on the fine girls. Na this kind of girls I dey like, yeah. You go make me just go senseless. So yeah, come close now. Tell me wetin be your name, baby. To meet your family, me I too ready. Happiness you go give me with two, baby. I no go turn you to the tea girl like you, maybe. Yeah, tell me say you sef you too ready. You get boyfriend, break up. Me and you go make love, take off. Eh, I like the fact say you fine. Pure beauty without any makeup. Make we move to the side. How far? Make I still dey decide. I dey still find the girl wey I go like, girl wey fine die. Na this type I dey like. Like fashion, her boyfriend don call her, na make she shy. She don dey hide, dey give reply. She don dey do like person wey dey single, but I know say she get boyfriend, she dey lie. How far? Baby, this one wey you come back. Una still dey, una still dey. One for the road. Let's throw now. Let's throw. Move. Video now. Who dey still dey video? Yeah, let's go. Let's go. Wave side. Mama, how you dey be now? Mama, how you dey frown for me now? No, the way you dey frown, I no like am. Mama, no dey, no like am now. Mama, come closer, no dey go far now. No, me I must chase you, go yarn sha sha. Mama, why you comot body for this my rap? All the freestyle I dey give you no mad. Na because I young get dreadlock. I fit be your son now. Me I be freestyler sha. You suppose just calm down, listen to me. You know this freestyle means something to me. Na make I walk up to you, make I vibe with you. I dey your shop, make I patronize you. How many fish roll you get, make I buy. No worry, make we just finish freestyle. I know say na market wey you dey come sell. Me I wan buy well, na make me I come here. No worry, me I go buy two donut and two meat pie. Then I go buy bread, make I just step down. E get like Fanta, Coke, or eh? I say e get like Fanta, Coke or soda, something wey I fit just carry take step down. No worry, when I finish my rap, I go sit down then buy one or two. I dey like am. Me I like coconut candy. Sometimes e dey kuku come in handy. If the thing no sweet, I go buy plantain chips so that e go fit turn plan B. Waves daddy. Mama, make I dey go. Mo dey do now, mo dey do. Una dey vibe now, mama. Mama, no worry, I go buy your stuff. Yeah, I go buy your stuff. Mo dey buy. Say you dey sell perfume. Somebody like you. Nakademus. No be one I go dey smell aboki aboki when I go buy perfume from you. I need to smell like Wizkid, Starboy, Davido when I buy something from you. No be the one wey you go tell me say when I buy, you go come add money, say you no get my change. Which perfume you dey sell? Make I know if I go step out from here. Just come to your shop, but before that, mama, how far? How much is this one and that one? How much be the meat roll or the fish pie or the meat pie? Anyone for freestyle? All of them sweet die. 400 now. Shey you dey sell now? Me I go buy die. I want all this puff puff. Make you share am for these boys dem wey dey back for the freestyle. You know say I like to dey give them vibes. You know say I like to dey give them joy. You know say as you dey like this, you be mama and me I dey. I just be fresh from boy. Oga, you dey distract me. Your wahala too much, dem go subtract you from the vibe. Na this kind guys I no like to dey meet when I dey outside. Dey give them freestyle. Mama start to dey share the thing. Abi you no like to dey sell the thing? Oya start to dey give guys for back, make dem dey buy like that. Give them back to back. How far? Brother, brother, this one wey you come front. I know say you wan rap, calm down, make I finish my vibe. What's that? Why you dey fear for this? Hey, they gon say, hey, mama, no worry, no rush, just take am slow. Any amount wey you give, we go buy and go. Even if say e no finish, put am Ghana must go. I dey go back Lagos, I go carry them go. Mama, just give them, tell me the price. Send your asa, I go wire you live. Everything on top and down, just give them now. Make them chop am, omo no be shy. Say you know the vibe, no go like chop. You dey act up like say you be actor. Calm down first, make I focus and talk. Collect one first, make you follow them chop. Abi you dey shy here? How far? You no go like chop there, go over and take. See this fine boy wey dey here, put the camera for this boy face. Make I tell them what's up. See this boy here, I go try my best. Make I pay school fees for one session here. Wey your sister, she still dey there, she dey go far. Make you come, make I follow her talk. Drag am come, Favour. I wan talk to her, Favour. Favour don leave person wey I wan do favour for. Omo see Favour. Omo make we switch up the vibe and move on the vibe. How far? Wetin dey sup? Bad guy, you dey feel am of course. You dey feel am of course. Yeah, I sabi how to boss, I dey vibe, you dey sweet. And the vibe I dey give you legit. Mama, this one wey you carry belle come out to watch me. I just say the freestyle dey sweet. Your pikin go fit rap like me. No, no. Your pikin go fit bad like me. No, no. If you listen to a guy like me like this, e go sweet like times three. Bro, this guy dey worry my vibe. Una dey game. That is that. That is that, man. Yo, so who dey sup? Nakadimus. Bring Jota, make we go. How far? What's up? Where the girl? Na your sister be this. Na your sister be this. Na your brother be this. Why you leave am make him just dey roam around like this? Me, I wan pay school fees for one session so that you go know say the boy bad like this. How far? What's your name again? Your name is what? Imefon. I don't know wetin e mean, Joe. Wetin me I know say me I be your ẹ̀gbọ́n. Say Imefon, I go pay your school fees, sha. One session, make you go school back. Keep your head down, read book, sha. No go follow bad girls, go dey smoke shisha. When you don grow, make you carry your class for head. So make you pass well well for the exam ahead. Make you read well well, no dey follow bad boys, street boys, God boys, dem dey spoil your life. Oya, make I tell you this thing. As you chop this bus, go read your book. Forget this boy wey draw tattoo and my dreadlock too. I don suffer times two. I no go lie, make you see the things I see. Take your school, no take am for fancy. Anything teacher tell your auntie, uncle, better focus and read, my G. 'Cause later you go like yourself. By the time money don dey high like this, all the gele dem go start to die like this. Boy, I no talk of woman, make e no go crowd your head. Focus, how far, what's up? How far? Later you go type una account number. How much be the school fees? Make I run you the bar. I go take close, me I no go go far. Talk na this one wey she don dey do like that. 18K I go do transfer sharp sharp. ASAP. What's up? Why the beats dey dull my vibe? What's up? Everybody dey do your phone. Open our pocket again. So, like I was saying, send me account number. I will send you 20,000 for this kid, man. Big ups, big ups, big ups. Not too much. It's a vibe. It's a vibe. I beg, give this guy, give am the account number now. Give am the account number. See am now. Na this kind boy wey dey spoil something. I give you bread, you dey find more thing. Dem no go buy motor for you, buy fuel too. Dem no go buy motor for you, buy fuel for you. Na this kind person you go pay school fees, you go come back say you no get exercise book. Na this kind boy wey dem send go school, you go enter street say you no too like book. But no worry, this guy head big. Sure say you go dey think many things. This guy na the type of guy wey dey thief ballot box, wey dey do politics. Na this type wey dey run street. Na this type wey dey run street. Na this type wey dey do one or two, but make sure say your hustle fit come be legit. Anyhow, make I focus on the girl I see. You wey bin dey talk to your boyfriend, my see. Come close ya with your fake Gucci. She go think say I wan take Gucci. Why you shy for me? Baby, why you shy? Look into my eye. Tell me what you like. Come on, hand, Joe. Make I see your face. Make I see the smile. This one wey you hold her hand. Na your boyfriend be that. Why you wan dey use style? Come dey tap current. Na your sister still dey tap current. Abi you no get side chick for your class or your street wey you fit just dey tap class or your street wey you fit just dey tap current. Okay, baby, let's focus on you for now. Me, I no get too much time online. I just wan vibe with you on low. See how this girl fine, her beauty shine. Omo, na this kind of thing wey dem fit die for. Na this one wey I go come for. This girl just dey make me dey wan baller like Kobe and suffer. Baby girl, you no go suffer. Even if say me, I no end up as your lover. I fit keep you as side chick undercover, but you go dey get money, you no go feel like bar. Ah, be like person wey dey shy, but for bedroom you go like to dey give different style, Oppa Gangnam style, even Doggy style. As I do freestyle, you go like my style. Why you dey shy, shy? Baby, come look into my eyes, shy. If I do do all these things, I no rap for you. Be like saying na Pasha. But your name supposed to be Natasha. Money go dey Asa like you be Tasha. Oya turn back, make I see you, no worry. I don see say you no too get back, but I feel like that. So what's up? Where the guy wey dey video me come from na big vibe. Okay. Where the guy wey dey freestyle come, make I hear your vibe. Where the guy wey dey freestyle, oh, oya come make I hear your vibe. Oga